Аботаникатә баҳча уанааҭалалак, иаразнак убла иаахгылоит алакә иаҩызоу асахьақәа, ибыбышӡа ишәҭуа, акыр зхыҵуа, еснагь ииаҵәоу, зоура кьаҿу, мамзаргьы иҳараку уҳәа аҵиаақәа иахьа сыла ихҩоуп. Ашәаԥыџь аԥмаҭәа ԥшӡала еилазҳәаз асы, ҳәарада, убла хнагоит. Аха ицәырнагоит имаҷымкәа ауадаҩрақәагьы. Ишдыру еиԥш, абаҳчаҿ иҟоуп аӡын аамҭазы еиҳарак ахылаԥшра зҭаху, ахьҭа иацәыхьчатәу, убри аҟнытә араҟа ԥхынҷкәынамза инаркны ахьҭа ззымчҳауа аҵиаақәа абаҳча аҟынтәи арԥхарҭақәа рахь ииаргоит, нас ааԥынра анааилак ҩаԥхьа арҭыԥ ахь. Зынӡа ахьҭа ззымчҳауа ихааҩоит, егьи абарҭ ашәҭқәа, агоршок иҭагылақәоу аӡҭыҷқәа рҿы иҟоу урҭ ирацәаӡаны иҳамоуп, урҭ аԥхарахь ииагоит, ихыҩаны иҟоуп атеплица, уа алашарала аԥхара аҳҭоит. Ара апарк аҿы иҳамоу зынӡа ахьҭа зымчҳауа урҭ иҭыҳәҳәаны ихыҩаны иҟоуп, аткан цитрус ҳәа иахьӡуп, иахьчоит. Иарбан ҵиаақәа еиҳа ахьҭа ззымчҳауа абраҟа абаҳчаҟны иҟоу? Ну, цикас ҳәа иҟоу абри изачҳаӡом, нас иара апальмақәагьы иҟоуп иззымчҳауа. Ну, 300 хкы рҿынӡа ихыҩны иҳамоуп. Ихыҩны иҳамоуп. Урҭ зынӡа ари еилеиз ҳацәшәо иҟаӡам. Уажә илеиз асы аботаникатә баҳчаҿы иҟоу аҵиаақәа рацәак аԥырхага рынамҭаӡеит. Акзаҵәык, илеиз асы ахьанҭара рзымчҳаит акалам ҵлақәа, иҟоуп иархәаз, иканажьыз. Ԥырхага знаҭаз еиҳарак акалам ауп. Акалам ҳарҭ абри асортқәа рацәаны иҳамоуп. Нас акалам нас еилагылоуп уамашәа, абри асы акалам изычҳаӡом, ԥырхага анаҭоит. Аха амала нас иара акаламгьы ааԥынра ибзианы иҵартәоит, уи ишԥасҳәари, аԥшӡара аботаникатә баҳча иацәыӡӡом. Уажәы ари аԥхасҭа иҳанаҭаз уи уамак ианымԥшуа иҟалоит ааԥынра. Ҵыԥх сынтәа еиҿырԥшны иаҳҳәозар, аԥхасҭа иаҳа ианбаҟалеи? Ҵыԥх аԥхасҭа зынӡа иҟаӡамызт, хәыҷык сынтәа иаҳа аԥхасҭа анаҳҳәа, адрагьы иҭасҳәахуеит, акалам ауп. Акалам ауп, сынтәа иаҳа хәыҷык аԥхасҭа ауп. Иара убас асы иканажьит ашыцҵла, уи маҷк инааны игылан, адгьыл аныԥсаа иазымычҳаит. Ашыц ижәдыруеит, шықәсык сантиметрак ауп иахызҳауа. Абри ашыц имаҷымкәа ҳпарк аҿы иҟоуп, ишыжәдыруа еиԥш, заповедник Пицунда, Миусерски, уа ирцәыӡит, ара ҳарҭ иҳаҳаршеит ахьчара, есышықәса иҳахәшәтәуеит. Ну, ашыц ари, ну, Аԥсны абнарақәа ирацәан, иахьа зынӡа иҟаӡам, ижәдыруеит, уи арыцҳара дууп, ианаамҭаз ишахәҭаз ихәшәтәызар, Пицундагьы иаанхон, ну, ианаамҭаз уи 7-8 шықәса ҵуеит, ачымазара бааԥсы. Адлерантә абри аолимпиада убра иаанагеит, нас Аԥсны абри иқәнахит. Иахьазы аботаникатә баҳчаҿы шьаҭанкыла иԥсыз ма иԥхасҭахаз ҳәа аҵиаақәа ыҟаӡам. Иааизакны иуҳәозар, араҟа 5000 инарыцны аҵиаақәа ирызҳауеит. Урҭ рхыԥхьаӡара есышықәса иацлоит. Сынтәа уажәы ашәҭ ҵиаақәа ҳҩызак Урыстәылантә 1500 цара ҳзаалышьҭит, гортензиа ҳәа, 40 сорт. Уигьы даара ула хнаго, аԥхын аԥсшьацәа анааиуа, иара еиҭаҳҳахьеит, уажәы асы ихыҩаны иамоуп, даара аԥшӡара ҳботаникатә баҳча арԥшӡоит. Уажәазы абаҳчаҿ аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара маҷуп, аҭыԥантәи ауааԥсыра ракәзар, арахь иааиуеит, аха дара зны-зынла ишахәҭам рхы мҩаԥыргоит ҳәа азгәеиҭеит аботаникатә институт аиҳабы Едуард Гәбаз. Апроблема дуқәа ҳарҭоит, рлажәқәа рыманы, ари музеиуп, уажәы убрас ҳара иаҳгәы иҭоуп, иара ари ҳара ҳаустав излану ала, насгьы атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы аботаникатә баҳчақәа зегьы аԥсабаратә музеиуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Ари ҳа ҳтәгьы музеиуп. Аха абри астатус ари ҳаустав иануп, аха егьыс уажәы ус иаҳгәы иҭоуп, аҳәынҭқар иҿынтә астатус аиуратәы. Избанзар, ари ақалақь аҿы ыҟоуп апаркқәа рацәаны. Арҭ иааиуа ус гәанагарас ирымоуп, ари паркуп, ԥсшьарҭоуп, ари ԥсшьарҭаӡам. Ара уааины, ари ирҵагагоуп, ари, ишԥасҳәари, амузеи. Амузеи аҿы уаҩы дынҭаауа ила хнагоит, аԥшӡара иамоуми, арагьы усоуп ишыҟоу. Уи хәыҷык ҳара ҳтәқәа ирзеилкааӡом. Иара убас, илеиз асы иахҟьаны ақалақь аҩныҵҟа аԥхасҭа зауз аҵлақәа, еиуеиԥшым ашәҭқәа, апальмақәа уҳәа рымахәқәа ршәшәаны амҩақәа ррыцқьара иаҿуп. Уи азы адҵа ҟаиҵеит аҳҭнықалақь ахада Беслан Ешба. Иаха асура иналага инаркны, асааҭ 8 шаҟаз абраантәи ҳцеит, ақалақь ахада ҳаизиган зегьы, адҵа риҭеит анаплакқәа зегьы дасу русқәа рҿы иахьыҟоу, асы иауо, амҩақәа зегь раԥхьа инаргылан, албаарҭақәа, ахаларҭақәа, аԥслымӡ каԥсо, нас атехника иҳамоу атрактор ҳәа, агрейдер ҳәа изышьҭоу шаанӡа аус ауан, амашәыр ҳәа акгьы ҟамлаӡакәа, абас ақалақь аҿы иаха убыс ҳаилгеит. Нас уи анаҩс, нас азҵаарақәа цәырҵуеит, аҵлақәа асы анрықәҳалак, ианахьанҭахалак, рымахәқәа ԥҵәаны амҩа ианаҳалоит, ашьаҟауаа ахьныҟәо, амашьынақәа ахьныҟәо. Иахьа макьана убри иаҿуп ақәгара. Ахәылбыҽханӡа убыс сгәы иаанагоит, нас абри аԥхасҭа иаҟанаҵаз, иаха асы иауз ақалақь аҿы акгьы умбо убыс еилҳаргоит. Уажәазы аусурақәа цоит аҳабла ҿыц аҟны. Икаҳаз аҵлақәеи амахәқәеи рықәгара иаҿуп. Уажәы аҵлақәа ахькаҳаз ауп, аҳабла ҿыц аҿы убраҵәҟьа арыцқьара ақәгара иаҿуп. Нас Аԥсны аҳәынҭқарра дахьтәоу арезиденциа ҳәа изышьҭоу убрагьы афымца мҩаԥызго ацәаҳәақәа каҳаит. Асааҭ 2 рзын алашара ҟалараны иаан иҟалахьеит ҳәа ауп ишыздыруа убыржәы. Игылаз убраҵәҟьа, нас ахьаҿу аҳәынҭқарра ахада дахьтәоу убырҭ иауп, даара убырҭ анкаҳа, ацәаҳәа афымца мҩаԥызго убырҭ ԥнаҵәҵәеит, аҵлақәа ахькаҳаз ауп, амахәқәа ахькаҳаз ауп. Зегьы рхы имҩахаӡакәа аусура иаҿуп, ақалақь ахада уи дазҿлымҳауп, сара сазҿлымҳауп, нас уаха џьара қәа аургьы, асы аургьы, аҵаарақәа ҟаларгьы, ҳара ҳнаплакқәа ақалақь аҿы зегьы мтәаӡакәа аус рулоит шаанӡа. Амҩақәа бзианы ирыцқьазаргьы, амашьына ԥсҟы зку ауааԥсыра агәҽанызаара рымазароуп, аԥҟарақәа еиларымгозароуп. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Баструков, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра.